សំឡមនកាយវិចាចិត្តកាត់ផ្លៃបង្គំប្រពុតប្រធមប្រសង្ឃជម្រាបសួរបងប្អូនជាមួយវិសានេះគឺជាកាត់តាយពេលព្រឹក7កន្លះ8កន្លះនឹងចូលរួមនៅក្នុងការចែកជំនេរអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារី23ដុល្លារ1991ចែកជំនេរនៅត្រង់ភាគទី5និយាយអំពីការរៀបចំជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងកម្ពុជាមេត្រាទី19និងមេត្រាទី20អ្វីដែលត្រូវចែកចំលែកនៅពេលព្រឹកនេះបន្តទៀតនោះគឺនៅត្រង់តួនាទីកាតព្វកិច្ចរបស់ហដ្ឋលេខីម្សិលមិញបានធ្វើការបញ្ជាក់នៅការរៀបចំជនភៀសខ្លួនជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងកម្ពុជាគឺបញ្ជាក់ថាមានការរៀបចំនៅក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលបន្តទៀតគឺការរៀបចំក្រោយដំណាក់កាលអន្តរកាលនោះណាជាអ្នកមានកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងការបន្តការរៀបចំហើយបន្តទៀតគឺពួកយើងគឺជែកថាតើនោះណាខ្លះឬក៏ជជែកយកលំអិតតែម្ដងហត្ថលេខីគឺនឹងចូលរួមអនុវត្តអ្វីខ្លះដើម្បីធានាចូលរួមរៀបចំជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងកម្ពុជាជនរួមភាសាណោះថាតើការរៀបចំជនភៀសខ្លួនកម្ពុជាដែលជាការរៀបចំជនភៀសខ្លួនខ្មែរដែលបានត្រូវបានរត់ដោយសារសង្គ្រាមក្រោយបារាំងប្រគល់ឯករាជ្យឲ្យខ្មែររហូតដល់ថ្ងៃ23តុលា91នេះថាតើត្រូវរៀបចំដោយរបៀបណាដំណើរការនៃការបង្កើតជនភៀសខ្លួនវាមានលក្ខណៈដ៏ស្វិតស្វាញវាមានលក្ខណៈចម្រូងចម្រាសបារាំងមកដឹកនាំខ្មែរធ្វើជាអាណានិគមមកលើប្រទេសកម្ពុជា90ឆ្នាំពី1863ដល់1953ពេលដែលបារាំងមកនោះដូចជាហ្វ្រាំងដែលមកចាប់កុំឲ្យយួនសៀមចិនហែកខ្មែរឲ្យរលាយរលត់អញ្ចឹងជាប្រយោជន៍ដែលបារាំងជួយខ្មែរប្រហែលជាមានកន្លែងផ្សេងទៀតប៉ុន្តែកន្លែងមួយនេះគឺជាកន្លឹះដែលបារាំងជួយខ្មែរក៏ប៉ុន្តែមិនបានទេថាបើបារាំងអត់ជួយខ្មែរខ្មែរត្រូវតែរលីទេកុំច្រឡំខ្ញុំអត់បាននិយាយអញ្ចឹងទេគ្រាន់តែពេលដែលសៀមនិងយួនកំពុងហែកគ្នាជាមួយចិនគឺបារាំងចូលមកធ្វើជាអាណានិគមគឺធ្វើឲ្យការហែករវាងយួនសៀមចិននេះគឺត្រូវបានផ្អាកតែខ្ញុំនិយាយថាមិនប្រកាសថាបើបារាំងមិនចូលមកខ្មែររលីនោះគឺដូនតាខ្មែរនៅតែជាអ្នកក្លាហានការពារជាតិមាតុភូមិអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ចុះពេលដែលអាមេរិកកាំងចូលមកឆ្នាំ1965អាមេរិកកាំងផងចិនផងសូវៀតផងយួនផងសៀមផងមិនក៏ដូនតាខ្មែរនៅតែកាន់អាវុធឡើងប្រយុទ្ធនៅឆ្នាំ70-75សម័យលោកលន់ណុលហ៎អង្ការដែលយួនតែសៀមផងយើងថាបើអត់បារាំងខ្មែរប្រកាសជារលាយហើយចុះនៅសម័យ70-75ហេឃើញនេះអត់មានបារាំងឃើញខ្មែរបៀរលាយទេថាស្ដាប់ឡើងវិញដូនតាខ្មែរនៅតែមានអ្នកស្នេហាជាតិអញ្ចឹងត្រូវហ៎វាប្រកាសជាវេធនីអត់បារាំងគឺយើងវេធនីក៏ប៉ុន្តែការវេធនីនោះក៏នៅតែមានដូនតាខ្មែរតស៊ូជាដរាបអត់បានបោះបង់ចោលរឿងអតីតកាលបើប្រកែកគ្នាយកខុសត្រូវពួកខ្ញុំគ្មានពេលវេលាទេខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់នៅកន្លឹះថាពេលដែលបារាំងបានមកធ្វើជាអាណានិគមនៅកម្ពុជាដោយចាប់ហ្វ្រាំងបារាំងចាប់ហ្វ្រាំងយួនសៀមនិងចិនមិនឲ្យហែកខ្មែរអញ្ចឹងពេលដែលបារាំងសម្រេចចិត្តថាចេញពីកម្ពុជា9វិច្ឆិកាឆ្នាំ1953យួនសៀមបានបង្កើតចលនារបស់ខ្លួនយួនបង្កើតចលនាកុម្មុយនីសិនឌូចិនសៀមបង្កើតចលនាខ្មែរអិសរាហើយចិនបានមើលឃើញយ៉ាងច្បាស់ថាបើកាលណាខ្មែរនៅក្រោមយួនឬក៏នៅក្រោមចក្រពត្តិអាមេរិកចិននឹងអស់ឥទ្ធិពលក្នុងតំបន់អាស៊ីនេះចិនត្រូវចូលមកគឺធ្វើយ៉ាងម៉េចសម្រាប់សង់វាំងឲ្យព្រះមហាក្សត្រខ្មែរឲ្យខានតែបាទគឺត្រូវយកចិត្តខ្មែរគឺយកចិត្តស្ដេចខ្មែរ
bị pru bị chia bột khăm ai sơn lang sơn lai say anu rồi ông ban vừa cả tiền ti ai kề bị bà răng rồi ông cứ chia mà nu đỏ chả rồi ông cho bị lên những hoa chạm đầy pù loạn là chả sẹp cứ chia tì và đà chạm chìt cứ chia bà ăn bà prum nhẹ miên bon chạm chìt rồi ông từ cái lấy na của ông dùn hoa của tôm rồi bao của ông tôm lẹ ẩm nồi tôm lẹ sà rong tôm lẹ hồ phà muông tôm lẹ ao phù loạn rồi ông cụ cái nặng nông cái rồi chặt phù loạn hay cái rồi chặt phù loạn đi cứ chia đồng nào ca này ca phương này vô bãi rồi chia phịt hột nhẹ này một cái đã chạy ẩm nồi kì mình men tập rồi ông say hà nụ thì một tray không ai phải chụp bàn cả đời đại chơi chặt một vô ẩm nồi ở phù loạn khuôn anh miên này vô bài bởi chia phị thật cho bà miên một trái kia mà chạy ẩm nói kì chạy ẩm nói ơi mến tên ta kì chạy ẩm nói ơi nóng phù hà nát ở sâu ta phù chất sọ bỏ rọt ta thà tị bà chạy ẩm nói trong ơi nhà ta một trái phùm đau chạy kìm một trăm bánh nhẹ đọc phùng phù hà đau và chạy kì bánh kì khát phiền bà nhẹ kìa vô đoàn trái kì đoàn trái phư kháng nhiên vô đoàn trái đoàn trái để thở phư đâu bập quan lâu không ai lâu đặt chun xua trong ngọn bà đã chẳng chạy co nhau tranh vì ti luôn khai quạt chỗ đó mê phum ai mê không một thiên công đã chạy rồi chẳng chạy lui cứ một chun mà đó là ABA thiên nhiên kia gì đã em dắt thiên nhiên kia nhiên nhiên chạy lui rồi phù loạn ai quạt đỏ tam công thiên nhiên kia đó thảm vinh các bạn này sau mà lấy tu giáp phù loạn đỏ đỏ hồi nãy đâu lẽ bị bẹt khai các bạn đi một chẳng chạy em nói đi chẳng lui chẳng xong với đấy khi mà dây chắc không bên tôi chẳng nén tham ăn cho ngồi một trái đứng biên phô đặt lúc chán mến này trong trong ở phô đặt mai của lúc một trái đứng chiêng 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 rương của lúc tại mục ưu tiên họ nhạc bằng ca ca nghe ai nhạc phùm vừa tử nhạc phùm bên chi vẹp hiệp thu thì tử kia sao sao mình đã chẳng nói nắng đi chẳng nói con trai kia có kia sao nhạc đây nhạc bằng ca trùm điên trong phùm nhà phum đi mình ạ này nhạt ao nhà phum na tranh pì phum nâng tên lược lên tại hương việt trăm bài thở tranh giờ nó quạt ca vô đây vô một tư tại bờ tha tranh đời xa phiêu cây co ro tranh đời xa đã ót cang hiên phơ tranh đời xa khi miên chủng điên tranh đời xa tay chủng vẽ khi bon to ót ao miên này nhà phơ đương đang ở tranh mở pu luật hôm nay mình sẽ đánh cho bọn này na cốt còn là sao lục nhạc chỉ một tay đây kiểu khiếm nè tròn không biết trong ai pu luật hôm nay nó có rụp nhẹ nồng niêm trong tay kiểu bọc cô lại bên bụng à ban nào mà chạy ad nữa ôi ôi ông nói ban nào mà chạy ad không ban nào mà chạy ad không hả ọt bằng riêng phô rốt ấy khai cho chia một cô đó chẳng nào mà nó bỏ chết phong bằng riêng phô rốt bên chụp này lâu đâu bóng đi xâm bố sở rời nẹ bằng riêng phô rốt ở chết này sở rời mà phô rốt mùi cớm tham mà phùm nâng tham biên vô tam sập phía rồi vô tạm sở rời vô mà phê phê rồi vô ta đắm đầm năm ta tây tiệt đầm bay cột cung nhẹ phum tu tẹng phum vô tam sa phê rồi tiệt chỉ nhẹ quay trăm cái này vô đọc phê rồi tiệt vô từ điệp trăm vịt shop đọc phê rồi tiệt ở cùng một đôi phê rồi vô tặng chun vô tới ti và chôm chun chân luôn phía xa sắt khám khăn nhưng còn một đăng thao sắt đăng sắt ấy trong trong bóng ôn lại khơi có khi đi chuyện trong làm đấy mất chăm bóng thơ của bạn này vì trom của bạn đi chơi nơi không phải chọc luôn phải chọc của sò mà nó chọc của sò thằng ấy vì tu tu bị khám hơi bị cái tu vô tại một đòn nó khám liêm cái tu liêm vì đi chơi mến mua có mến sọt đẹp mến sọt thì vì chậm lại như vậy tư là ngư mau hai chỉ mong một mũi đằng của vụ chung bởi sốt về khám bản ấy vì sói thông chiến sọt về mến sọt vì thông chiến sọt ấy mạo anh ấy sọt sọt dạ sọt lùm nè vì vì khám liêm phòng liêm hay lầm mua lầm mua nó lầm mua bạ thỏa bởi mình ấy vì mình ở chất đang nói bằng buồn ấy hay mến đóng quê đem bằng buồn mau đó là mình liên như mà tổng hứng ấy nên ép liêm mà giúp tôi lư vô sạch mà giúp tôi lư đúng không tâm riêng và phi này tìm môn cáp xài nhỉ còn này em du màu đi đâu vậy
chân chân nô bà dạ. Bà răng, bê đè bà răng, mà chạp răng ở khmai ní, cứ khmai, ai cái ruộng nớ, bà nè vì rương áp hình chân miên đó bà răng nó, cứ tìm mua cái phụng riêng, phụng đàn bà răng xiêm mà quan bà mua rơi một bớt. Campuchia lơ khmai trang bán cắt tầng xiêm. Ai cái phụng riêng cạp tê, à nà nì cúm, bà răng tư oi à nà nì cúm dún, buôn mịt thần à xài dầm bốn, cứ chia cá tê à nà nì cúm, sạp nắp biển nắng cứ cho mọt ai đô tì. Cứ tê à nà nì cùng. Pì bà răng ơi tờ dùn. Đức này dùn rõt ngay mình men chia mà chắc bà tê càm phải chia cả ông tê. Cứ chia à nà nì cùng tờ lưu càm phải chia cả ông. Tờ mơ ai cả xa. Cà tê à nà nì cùng bà răng. Tờ ơi à nà nì cùng dùn. Hay hay chụp dùn cho nó lòng. Chụp dùn cho nó lòng. Để tha bà răng cắt tức đề dùn. Vì phụ. Nó khuôn ông ai cả xa nóng bà răng tê. Rõt bà đọc nôm ai tờ dùn. Mình men tê tức đề ai tờ dùn tê. Ở bàn cắt càm phải chia cả ông ai tờ dùn tê. Dương chỉ bố là khmai, chẳng khmai khao, khmai lưu, khmai cảm đám. Cứ trời đập chi dìm chất chẳng, dô chấp bạp on rã chết, dô đập đăng tù la cả. Dương chúc chê bà chào rương dương lên đây khmai. Dương chong đăng thay chia rồi bọc khmai, đôi dương dô bà xa trèm hiếm ở vinh chẳng. Cứ dương đăng tù la cả on rã chết. Chân luôn phía xa. To thật. Cái bà răng chân thầy, đi hỏi cư chia phê về lìa, đại Campuchia, tôi tu rôn nâu ất dịp bôn lên chung đô phu mở sáng này vô bãi. Rồi chia chân khám hại trang bàn tôi tu rôn nâu cư sạc, đại thua ơi bằng các bàn chia chân phía luôn. Chân phía luôn nâu Campuchia, cư chạp đàm, ta chạp đàm rộp nâu không cách phong riêng phá rì nì. Cư chia chân phía luôn, đại trang bàn bằng các lạc đôi chung đô phu mở sáng này vô bãi. Bây giờ mình cho lãn nà communist ở đu chân trang bàn bằng cả làng. Sông kriêm nơi Campuchia, cứ chia sông kriêm nơi vô bài. Chắp đàm nằm bồn chia sông kriêm nơi vô bài. Đại là nơi vô bài, mình nơi vô bài để mình nơi ca American chạc ở phần này dũng. Nơi vô bài cứ mình nơi vô bài dùn này dũng. Nơi vô bài mình nơi vô bài dùn Soviet này dũng. Mình nơi vô bài dùn chân Soviet này dũng. Mình nơi vô bài chân này dũng. Mình nơi vô bài xiêm này dũng. Mình nơi vô bài... Đại chìa khám ai để dùng hai nâng chân luôn phía xa. Đã bánh cho. Đã bấm thuốc vào cổ. À, vì là bọt lăng phế. Đã thua được không? Đấy, ác nhờ đi. Ôi, sẵn là sẵn thật lắm. Đừng ý đánh chìa bán. Bông bộ. Chân luôn phía xa. Dạ, riêng riêng trong chân thiết luôn là chân lập đồ thì cần lại Campuchia để mùn hết ấy để nó bảo mình cả chân thiết luôn là chân lập đồ thì cần lại Campuchia nâng cứ bằng tòa bì miền cả trên tờ rủ bọc bà răng cả bằng cả bàn cách bồn riêng xung tố cả bằng cả miền chung lúc khu mật sạc này vô bài đây chung lúc khu mật sạc này vô bài nế miền này thả bò rợt tế cứ chong pra pra này vô bài khám ai cứ bò rợt tế cứ chong dược này vô bài khám ai đầm bay phụng rừng nơ ạch thị phô này vô bài rồi bò kê riêng riêng luôn cứ chùm luốc này vô bài cứ kê dược này vô bài khám ai từ trăm từ nhê từ hai đại thôi ai mê đọc nông này vô bài khám ai thôi ai bò rọt thôi ai nẹ sẻ hạ chết đi ní á cứ mình ban đăng riêng bài sĩ chúng ta đại cho bè phòn nâng bò tê tê khơi tại bò tê na tháng đo chi chúng nuôi vô thì đầm bay ở thua sừng kiếm có cái tháp bò tê nuôi lo hay prang phu cà prang chăng chúng nuôi nâng bò tê sen tiệt đại chúng lúc phu mình sa nhiều bài như hay đại nom ở phù rót sạp nom ở miền sừng kiếm ốc cắt cam bán cả là sừng kiếm ông bơ bà lại phụ xa bàn cả đăng nâng ông bơ bà chăng cho môi nâng mà nó sử dịch bà đôi ní mạng ai ôi phô rốt cứ nơ khăn ông bà thê rô bọc luôn để trâu tái chảnh nhưng hào thà pháp đô tì gần lành Campuchia nâng lại tới chế chôn phía luôn bông chú đồng khiêm cười bà răng chánh cư Campuchia khăn ông cầm rất tì mùi bị xam chất sập đòi xam chất xong tôi bị xăm bọn bọn môn rồi hai sắp bây giờ xăm bọn bọn môn rồi học sắp rắm cứ Campuchia lẽ cho tật nóng xong kriêm nơi vô bài đây xong kriêm nơi vô bài nít kia trong này đó xong khăn đi xong kriêm phu mở ra nơi vô bài cứ ca bánh cháy phạm phụ sắp đạp ná
Rút nhóm cổng phong này dễ bạch cho bọn này đại. Bà bọn ôn chân rùm phía xa nà mưu mình dư rồi tế. Kinh tịch. Rút nhóm mình ai này dễ ở trong mình mến mình trong này dễ ở trong tế. Còn đây bà nhạc đạp đạp đòi mình trái đi phía chà nà tế. Cứ nhạc nâng ọt bàn chùm lời. Có buôn chui chiết chìa riêng rồi hốt. Nói khu nông tu sử vọt hà sập đó năm mùi quan rồi muôn rồi học sập rám. Campuchia sẽ thật nó khu nông chùm luôn này vô bài. Đại chia chùm này đó sầm khăn đây chùm luôn phù mở sát này vô bài. Cứ ca bánh chạy phạm phụ, miên công luộc sơn ngọc mình. Đại dùn nâng sổ viết kỳ nhạc riêng chóm. Cứ chìa cho là nạ của mình đi sân đu chân, đại dùn kỳ ẩn. Và chứ bón cả nạ phạm phụ chứ chùm Campuchia đặc nông đại lục hôn giải này ảnh. Cứ chìa cho là nạ của mình đi sân đu chân. Đại bằng cao lãng bị chạm mùi quan và mua đôi hà sầm mùi một. Còn lưu này ca bằng cao nơi cho là nạ của mình đi sân đu chân. Đích chăng bị chạm mùi quan và mua đôi xám sầm mà lê. Còn bằng tay việc chạp đám chân chỉ rút riêng đã bây đánh bà rãng chạm mùi quan và mua đôi hà sầm mùi. Hai cả nạ phạm của mình đi sân đu chân đi. Chứ mua thà cả nạ phạm của mình đi Campuchia. Nói khổ nông liêu, cả nạ phạm của mình đi liêu. Hay nâng nơi dùn cư cả nạ phạm của mình đi dùn. Cả nạ phạm này bán. Cái nạp bạc của mình đi khám chế đặc nôm đòi lục sơn ngọc mình đi cứ bàn đặc nôm ở châu ruộng cả bao nhiêu nơi trăm mười quan mùa này hạp hẹp. Thế cho bởi đi trăm đại vua đây mấy cái nơi tại châu ruộng bao nhiêu bán. Thật thế. Chứ nụ bởi ta nạ mơ nụp nê nạ ọt mơ khơi nhuôn thế. Cho là nạ của mình đi sân đuôi chân cái nạp bạc của mình đi khám chế nâng ọt mê chế nhuôn thế. Mơ nụp nê cứ không ai nè anh trong ta tha kê nhuôn ọt đâu thế. Tham mình cao thế. Đó ta bị chọc sau cúp bằng dương vô mau để dê cho chê tới bằng đăng thá. À vậy vậy chẳng ơ dùn thì nhạc riêng chẳng. Hãy cho nó đi có việc bán khai khuôn tư chỉ cho nó bây mạc kì nơi tu sử vật chật sập. Chia bây giờ chẳng mùi quan rồi mô nơi học sập rầm phân. Đại miên lục lục hù dân hù nâm kêu sầm phòn bồn bồn yên sử có cho được nóng cho nó nặng đại. Bạn nói chùm rô khí nì. Vì bây mạc kì nâng vì mình bây mạc kì khai bây mạc kì dùn sọt bây mạc kì dùn sổ viết bây mạc kì dùn chân sổ viết bây mạc kì chân chân sọt á bây mạc kì xây hà nội này dùng bây mạc kì hù dùn hù nâm kêu dùm phòn này dùng bây mạc kì bồn bồn yên xà ri nuôn kia này dùng tắm mộc này dùng bây mạc kì hôn sạng chì xìm hình dùm rơn bàn xà văn bây mạc kì của cô cả đây hay nâng miên bây mạc kì khai ế xà rạng đại chìa. À, đất rồi bỏ lúc đạt chuồn. Mà nhẹ, vô luôn anh. Chú bây miễn bây mạc kì của bây mạc kì đây. Đóng bây liếp cái này. Thôi dần mạch ở khmai lên khuyên bỏ chứ khmai. Các bạch bạc nâu. Nói vô bài tây khăn ông bật tế ní. Cứ ca tranh mau vì ca đầy khmai chạp đàm phụ yên tờ rô xìm này dũng. Rô dùn này dũng. Rô dùn sổ viên này dũng. Rô chân này dũng. Cho bạch chạp bọn. Bạch chạp bọn. Nẹ ắt. Chạm mạch bảo vệ bây mạc kì tình. Tại là cực nà để chôn luôn vì sao chạp đá ông bánh chạy thả hôn sai này dùng. Cầm sốc khá này dùng. Xăm riêng xin này dùng. Xó khê này dùng. Cầm viết sản này dùng. Phê để chôn luôn vì sao chạp đá ông bánh chạy kì nia hói bởi dụt kì nia bởi chàng kìa. Bọn xương chẳng thịnh. Chẳng thịnh. Cực chọc. Chấm lại rồi bó. Xâm nua rồi bó bóng kì miên chấm lại tì. Rù bán phần dùl bây mạc kì hói. Bọn bảo xua thả nơi khai nà tiệt. Chẳng, đó là bọn kịch. Rùa bảo bọn đặt tay sầm lên, cứ xua rô khai nà hỏi. Tại bởi sạp khlâm xa, sầm nuôn đi, cứ mình chăm ách xua tì. Chẳng, đó là bọn kịch, bọn tỏ thế nà. Khi ông mình trai sầm nuôn rồi bảo bọn. Xương chăn thên đi. Rùa bảo thả hỏi kịch. Bây mạc kì nơi khai nà. Khi ông mình trai tì. Bị cha nà cho chân rùm hiền xa. Chúng luôn nó vô bài đi hơi đại phương ơi vì chăm học sắp hẻm à mấy trang bọn tầm lạc rộp ách đánh Việt cộng. Xong mình chạy phá ôn vì chạy. Vì chăm hà sắp bây đó chăm học sắp hẻm đi. Cứ khám ai bán khá lai thơ chìa chun đại phía khuôn bạc từ hơi. Cô răng đại sẵn bọ cả áo khuyên phô rọt khám ai ruốc thoa mở đá đôi phải chạy bọn chật. Phải chạy bọn dường mơ khuyên phô rọt khám ai ruốc nông bà tê thoa mở đá. Mơ mình khuyên tết tha pram chăm tiết đọc chăm tiết bùi ẩm bố đi. Đừng ăn miền đầy xe chẳng cả thôi. Mơ một đăng sọ. Tha đọc trang tiết. Nôm rồi bọc khám ai. Tuấn lê băng bua giả mất. Bệch tương ôm. Rồi bọc khám ai. Khám ai màn ai trả bán. Khám ai trời chua lúc bò rồi đi. Đảm bây thư xe chẳng cả. Đây khám ai trời chua không hôn bò rồi đi. Đảm bây thư xe chẳng cả. Rồi tham bán. Xăm bật tiên.
đây mùi hệ ta ao từ công hôn bò tế mùi hệ ta pram đó là cứ pi mơn riêng lôi khai khăn ông mùi chạm đồng lai pi mơn riêng tớ đọc tớ đọc đó là tớ buôn mơn riêng tại công hôn đu chị rè qua rời cắt cá kê tha kê mau sầm đầy hỡi kê chua mà ao phù hợp mai bên mà hệ ta pram bay sen tớ mùi liền riêng bộ loạt chua lại kê pram đó là bộ loạt chua pi công hôn đu bọn to cứ pi rồi từ pi rồi hạ sập đó là ai nâng biên lao đó bay rồi đó là nếu pi anh cũng ai nâng pram rồi đó là pi để không ai ở đây thôi không ai tới chua đây kia thôi không ai tới thôi cam mà coi rung hôn bò đây chẳng ở nơi sọc không ai tới đây đi cứ chỉ tới đây để rung hôn bò đây chỉ nhạc đầu gặp hai bữa chia bộ loạt tới để thôi chỉ tiếc sọc rồi bao rung hôn ai cũng chôn chẳng ở nhà ai vừa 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 chia mình đằng tại nè ai đăng khla bấm nol nè cầm phong chuẩn bị cái quan cò nè đăng khuôn ai bấm nol đâu còn tôi lừa nè nè mưa khơi tham mùi rồi cứ xôn cho phẩm phớt rứ con mùi đờ lá mùi rồi không mùi khai bong ở kia bay đờ lá mùi rồi không mùi khai bong ở kia pram đờ lá tại nè cha mà cho bạn à lôi đâu còn tôi đi pram sam đọt sam sam thập năm nè nương ăn miên lôi song bấm nol kia nè thôi là rốt trao bật đi rốt trao phun do cũng nè thôi bằng trăm kê kê à co kê một đoạn đồn tạc luôn này nào không cha mở phong một ha sập bay đâu cha mở phong một đâu sập hẻm đi cứ không may mơ nương phụ nữ nương sập rồi chị cứ sơ tai môi bật đi nào luôn nào dạng ngọc hai u tiệt tha song cung mà điền yếm cứ luôn nào đi chấm rằn song cung mà điền yếm biến san thế hiệp song cung mà điền yếm biến ai kịch biến ai kịch bản năng hai anh chàng bàn tham ăn thiệt biến san là song san là hiệp bản năng hai anh chàng bàn tham ăn thiệt song cung mà điền yếm bị chăm ha sập hẻm đó chăm mở phong một mua đâu sập hẻm đáp chăm nô na co sập sao đấy ao tại nhẹ đại mưa bật cá hơi nâng sập bật cá tam tại đại chuyện động nền cứ mưa si chùm rư nay song kim là vô bãi mưa mình khơi đi ắt mưa khơi phía kia khmai đặt châu bảy ma kia đi ắt mưa khơi phía kia khmai yong yun là yom chân làm đại cang bà răng sô viết xiêm là yom đi mưa mình khơi đi bắt cho bon đôi khi nè xây từ cái chỗ bắt chiết là vô bãi là bắt chiết khmai mui nô cô dương ắt mưa khơi làm pi chùm nhẹ chùm nông cá tụt chùm luo cá tụt rồi hô đó tu sư ai đó tranh bị cam của chia từ nơi sọc tiêm đòi hết pha ấy cái đó còn tại cả đó tu tranh mùi rồi bao vật tê mùi vì chưa rương đó mà hà sang đâu đại dương chụp bụi ẩm bô mùi đi thọp viên bao vật đó đi vật tê sư ai thọp đó tu tranh nơi năm mà quan rồi mua rồi chật tập đây sư ai ban phơi tập nhận nông cả tu chỉ mùi mai ra một quan rồi mua đâu học tập bay tại sao một quan rồi mua được một quan rồi mà quan rồi mua đâu học tập em thưa ban đập phạm trăm sông đỏ tranh bờ tây nước chưa bờ tây đại việt miền lạng lạng sao trên kia không chẳng đau mà bờ tây chẳng ở đại chia sầm quan là mất chỉ mới khai đại chia bờ tây đại miền tổng đại nông ca tu chỉ mới cam buổi chia ai lấy tu sư ai ban đỏ tranh năm phi quan mà phải mùi đi hơi khai với chia ca phi quan phải mùi tu sư ai đỏ tranh tụm nó ca tu chỉ mới thả cô một đọc lương EBA tụm nó ca tu chỉ mới làm được đại bằng cọ lôi phong a visa phong hay nồng tiêm tiêm mình ao Campuchia rob an chỉ mua chân hương sao một riêng kháng thuốc bông này xong rồi một riêng kháng thuốc bông sao một riêng tới Campuchia để chặt tên đường ca sang xong chẳng chấm nay để không có bông cho bông trắng đi chấm nuốt nó vô bài vía cứ chia chấm nó chặt đào nơi ca vừa ở cao chân phía luôn đường chân pháp đô thị còn lại ở Campuchia vì sao mười quan phải mua rồi học tập làm đòi sao mười quan phải mua rồi chặt tì bông phát sang kềm vô thì bạn cả là cao mau tụm lẹ ra bay để bàn để căng năm học tập em học tập vẫn ประชังยุ่นเมียดกองชนะมวยป้อนประมูลโดยหกสับประมูลอเมริกันจับดำตุ่มแหลกโจลฟินสกมายดำใบประชังกองทัพเมียดกองในกัมพูชีตุ่มใบเมียนเมียดกองเมนเทนหรือก็อัดกระดอยอเมริกันตัวทั่วสังเครียมเอาจากอะไรหน้าเมียนแอดได้รัฐาไปบ้านในสังคมเรียนยุ่งอาณาญาติเอาเมียดกองโจลแหลกรุ่นดำใบทั่วสังเครียมประชังในอเมริกันอเมริกันตุ่มแหลกกรอบใบกำติดจอจังอัดมันเป็นเลยแต่ปรุงแต่งเราเวียนขมายูนตีแง่ในกระพงทมอัดเมียนจวบผมนั่นจะมวยนึงยูนพองก็อเมริกันสมแหลกกระใบได้เอาแต่เคยดมดมน้ำเมียนมาดูเอาแต่เคยดมดมน้ำตีประชุมเอาแต่เคยฉลาดสนามน่ะปลาเปลี่ยนจังอตอนฟินดีเอาจากอะไรหน้าได้เมียนสัญญาทำเมียนยูนเวียดกองแหลกทวนตีนู่อเมริกันสมแหลกอย่างอ๋อหายยูนเวียดกองเบียมาหาแสนฉลาดคอมพลีทตายูนเวียดกงจังกำติดนาจีน
trong công ty Americano có trong công ty khmai đàn đào vô tật đầy khmai kết một chân chặt tục thạc nhóm của phong kết ạ vị trí miên trong phố dùn Việt Công để cho phần này không có phong này dây bảo vật là xa dùn Việt Công bàn đằng thả xây ra Americano cũng lẽ rộp bay đồng bây ở khmai chè phê để khmai chè ở trong anh mà nơi có xu ra khoan này đã đuôn mùi nơi lơ đồ bố à kia Americano khuyên đuôn phải con đã sở nhà mùi thả miên Việt Công lẹ luôn nó không gọt à ràm phải xa la riêng phung xa măng cứ American nơi ta lơ mê ao chả khơi sở nhà nơi thằng Krom cứ trâu hỏi à American Việt phương sống kriêm thôi chứ ngài thì hiên chương cô của bà American mình gây những phương sống kriêm phải chăng nhuôn thế American đang cho bà nạc thật luôn bà vô thì hiên chương cốt mà phải chăng thì môi thì hiên chương cốt nó dọc không ai nâng nó dọc dùn liêu đi cứ mình ai chân nha không ai mình ai chân nha lao hên hai đường dùn cho là nà mạc kì nâng thì hai đấy vì bố tì tăng phụ mà xa tì tăng phụ mà xa dùn cái chung môn khổng đây ban cái thua cái chít plâu lùm hồ chỉ mình ban cái chít phụ nung cái chít plâu khổng đây American mơ một khơi thì trong một đây ban thì American phương sông kriêm phá chung ai American ai phá ban tốt smile chương mình đo mà phê về rồi thì American trở phá con tốt chương tức hay nâng chương ở cả tròn chiên được chứ này làm bây ai ở cầm tích khám ai cầm tích hết tha rạch ngã vọng mai bán chỉ chương để dùn tập đọc chạc khám ai thua ở khám ai ấp dùn con đại bình cho American tổng lẽ qua bay vì nam học phía em đó nam học sập nam chân sập bay bóng bay cho nam đi là môn à liền không mày con nay chẳng pin nó ác họ được cái này chẳng dùn Việt công Việt mình chẳng American bộ kê chẳng pin đi sao tại đám bay đần đám vô không ai riêng riêng luôn tại dương mơ chẳng pu mốc khơi tại dùn Việt công Việt mình dương phải mơ vì khẳng cài non khẳng cài Việt công Việt mình nâng bây mạc kì cư chân Soviet khang cơ rõi luôn nó là nâng American miên dùn tiêu kì nâng sầm quan mất Seattle rồi bà American dùn tiêu kì cho mò rằng ngắt chứ điệp bà dương bị cha nào ở đất đỏ hẹt áo vây ban kia dùn Việt công Việt mình đã chẳng phù mục luôn nó ai dùn tiêu kì nơi mà chọc biệt khlịa luôn nó là mình nhất là sao ở cha rằng đi vì chỉ đường chạy đòn mà đó tiệt bà ông mà cha sẽ đem tạo lộn tâm lộn lộn đó rồi bóp xa thì nó nạ đọt mai còn phung chạy chọp đấy nơi chồng phung mục phương dòng riêng phải chăng dùn Việt công Việt mình để con trô đời chân sổ Việt nâng xâm quan ở bất chân sổ Việt chồng này nơi bài khlịa nơi nâng xiết ca lộn lộn đó bà ông cha sẽ đem tạo lộn tâm cứ dùn tiêu kỳ tao dứt thật sáng đi chỉ dứt thật sáng chạy đón dùn tiêu kỳ nơi tờ trái đón xâm nùa bị cha là nạ bà nhẹ phơ dòng kriềm nơi trong phố mục nhẹ cứ dùn kháng chướng đại hào đại dùn Việt Minh quam trô dùn Việt Cống đây chỉ dùn cùng mình đi nơi dùn hàng đồng à dùn Việt Cống nó biết chỉ cho nạ cùng mình đi còn trái về nơi dùn hàng đồng nơi trong phố mục sạch trâu là bao lộ luôn đó cứ dùn Việt Cống Việt Minh tao yuôn Việt Công Việt mình nó yuôn rư con mình mẹn nơi choab khlịa lục luôn đó nơi choab xếp ca rồi bọp xa thì nã đoạt luôn đó cứ miên yuôn tiêu kỳ cho yuôn tiêu kỳ nâng yuôn rư con mình mẹn yuôn rư con mẹn dư lưu cho ta sao thế nơi trong phương múc cứ dương tơ tay phải trang chỉ môi Việt Công Việt mình đòi miên cả con trô vì chân nâng Xô Viết tại à dùn tiêu kỳ ní và hô chô mà tám American nâng xâm phần mất Seattle vì mình chỉ dùn chạy đòn vì đại là American đỏ chỉnh ta luôn luôn đó miên sạch trời bảo màn nơi sọ cả máu miên mất khá sạch trời khá cả máu miên mất khá sạch trời khá nơi chấm phương múc sạch trời bảo luôn luôn đó bảo ông cha xin tọa lộ ơn tám cứ miên dùn Việt Công Việt Minh miên chân Xô Viết nâng xâm phần mất chân Xô Viết dùn nơi khẳng cao khu nông rồi bao lúc nó vì mình mất American, mất Barang, mất Seattle hai nâng miên dùn tiêu kỳ chỉ dùn xa rầy cho dùn xa rầy tâm tài rớp ô vô Campuchia khổm dương đòi sân thị sinh nha
cáp tia anna đi công pi barang tờ yuan nó phơi chả sam sai muốn sao nè toàn đo ban đập phèm đập sam số bùa phong nè hả phơi ban à yuan tiêu kỳ đó nghe cứ chỉ yuan này cái đâu có đáp cam bự chi khổ cái nào phải nè bị năm mà quan muốn sai muốn hạ thấp đo năm mà quan muốn nói học tập phèm chặt thấp nè phơi chả ai lâu ao yuan tiêu kỳ mà nói bài kia lục luôn nó su tha lục luôn nó chỉ nè ai bọn ông cha sư tìm ta lộ ơn tạm tao khám ai chứ nè ấy nơi chồng phù mục dũng nơi bài khí của dũng đây a có mê đọc ngoan lục luôn nó cho mình xóa mùi thì phải bài hỏi nè dũng kháng chương toàn bài châu phong a có sạp ở đây thể hiện lục luôn nó mê đọc ngoan thông của phù lục luôn nó cứ trở a có đòi dũng tiêu kỳ dũng kháng bông bạc hỏi phía phù nè anh cả nâng mình đang ao kê châu mà ta nạp em đi chăng ở phút phương tưởng kiếm dũng tiêu kỳ ai vô hàng đầu bố hồ châu tam khung tam khung tam sông tam khai tam mình tiên cửa xuống là bao nhiêu về mình châu mau về chui chỉ cha cách đầm bay chui dòng thiên mà trang nhuôn nơi hàng nơi pê đàm nơi căng cặp bông đại cặp bông được chui dòng thiên nhuôn tiêu kỳ cho bạn chỉ mới nhuôn hàng chơi bên ta mình ở thế cho bạn cái này bên này mình thôi chỉ cho bạn ngồi bên tên biết mấy cái hai ta là khâu nó thưa ấy không ai lao hay nâng cổ sang xin không ai khổm chưa mình nhuôn hàng đầu bông thưa lấy nhỉ nhuôn hàng đầu bông thử lẹ bông kì cũng nói thay tha con quạp thử lạc bong này ở bay liên cứ bay liên con quạp vuôn á bảo sạp bay liên cứ bay liên phải chơi chân vuôn bảo sạp đọc liên cứ kê thử đại chậm nay con tay chậm nay đọc thì đọc liên cứ dương được bằng cả con vuôn nên bây giờ có thay pi rồi liền tiệt dương chậm nay ai dụ chữ vật rồi bao dương chỉ vuôn thì anh ta đọc liên nơi năm một quan mà mua đây hạ thấp rồi trăm mà quan mua đây cao thấp đi ở phía đọc liên còn tay dương bằng cao con dương thay mà rồi liền bán này xâm khăn những cái bán tật đầy lá bán tật đầy cô sáng xin khai khốn nhưng khai cả đá lọt bởi ọt bán tụ bay chia dương miên và chia chân mà ngọt mà nẹ cả đôi dương mà ngọt mà nẹ nơi Hà Nội ọt sạp mà nẹ cả đôi còn nay thay khối dương cũng sạp rú ọt miên bài gì dương Hà Nội cứ chỉ dương này xâm bộ để thơm mò hay mà nút trâu cà hà dương kháng chương từ mưa tật đầy chồng bán tật đôi tật đầy dương kháng chương buôn đòn hại tàu Hà Nội không sắp tam phi phá ra các trung binh nên vật tế dương kháng trường mà khai trở chạy cứ thẹt là có bán tiền thẹt là có tiền và bà luôn nâng miên đẹp nung hay nâng tạc có hay bà cái đau khăn cái đau chua cái đau họp đôi cổ đây kháng bông bọc ôm môi chủ luôn đôi cổ đây kháng bông đăng hai bê cái đau cứ cái đau họp cái đau xuột mình cái đau hay sao được dương nè dương cái đau hay sao mình sao rút cái chiếc ách đâu nơi rơi bàn bàn nơi chiếc này dùn trâu trái cắt xong rồi chạy viện nịt thơ mà đang đi vọt xa về chưa đâu hơi mình ách sao sao thì bọn đây tất lập của mình các đại dùn chạp đàm bằng các sông kriêm được cam của chía dùn kháng chương đừng dùn hàng bông kê bởi dụt khí nơi dọc khám ái tao nó na kê sạp khám ái nè sạp nó na kê đại trâu đốt phía khuôn nơi phê để bên sòng kìm cạt lăng được nông bật đi cam phải gì không ai lại đốt phía khuôn cho nó na kê đừng pháp đô tiên cái lãnh phi cái lãnh môi tức lãnh môi đầm bay kích ở tờ rô cái lãnh sạp đập hiệp nơi phê đại dôn kháng chương dôn là đô thôi sòng kìm bật trang cái nơi tất đây không ai không ai làm ai chê nẹ thờ rốt trong này dây cao bà răng kê nhầm anh mình dôn chân sô viết dôn kháng chương chân sô viết phổ vua khí mà phổ khí nê chỉ bôi quay chứ mà mấy căng đại minh dôn kháng đồng bề đại bảo trên thôi tổng kim nơi Campuchia chàng Abrek chàng chân chàng Rossi số viên ở bên đâu chàng Yun kháng chiến quân bông chàng Siem bộ Yu ở giúp bộ Khmer Ezra đại quan pro đại Siem bề đại bộ kê và tên thằng O mà thôi tổng kim tao nó na kê chỉ nhẹ sạp cứ Khmer chiến nơi bề đại bộ kê thôi tổng kim giáng năng tao nó na kê nâng khai đây chôn phía luôn nâng chôn pháp đô tì cần lại cứ Khmer năng anh đối chiến hai ban chỉ không cách bộ viên Paris bộ kê cho hạt thả lê khang thằng ai cả sáng năng bong sọc khá khởi ếch bong dòng mà dòng đời xa tại phụ kê mà thôi tổng kìm bằng hai tư phụ kê cho hạt tà lê khá nóng ai cả xa khi công viên bà đi thả phụ kê trời tại một riêng trong chân phía luôn đường chân pháp đô Campuchia là mình chẳng bong tên thịt bong cùng nó mà đợt dù là hai thả chân phía luôn đường chân pháp đô thì cái lãnh đại phụ kê mà bông này dây ní mến chân phía luôn đường mà anh cô đi mến chân phía luôn chân pháp đô thì cái lãnh đường mà anh lộng bên khỏi sợi lồng vây chứ còn nói sợi bà răng thì cứ cày bà răng đó chảy hai chúng mà toàn điệp rap nơi bay sang bay khang bay thay kia chùm lia
bay ngay mình chắc ngay ti krong nung ping cái chùm lia tranh bay ngay ti krong mua chùm luôn thông cư chùm lia tranh bay ngay chùm lia mình thưa ơi bộ loạt nâng phía luôn chùm lia thưa ơi phía luôn mình chẳng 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 anh dễ đà phía nâng bay ngang bay khai bay ngay cứ chia pê và lia đá thưa ơi cao chân phía luôn dạng cùng hộp cứ dạ pê bay ngang bay khai bay ngay ní chia cáp thưa ơi khai phía luôn hãy slap mà nụ ọp rà man chia pẹt cắn đà nây bà chia bọt khai sả rộng hay cho nà kia chỉ nè nơi phiền cao khai cả hóm nà kia chỉ nè chỉ nè pray nà kia chỉ nè chỉ nè lục luôn nó bay bay lục luôn nó đua là mày mày ní nà kia đại phu song kim chỉ nè lục luôn nó là mày mày ní nơi chấm po một lục luôn nó miên yuan hàng trường việt công việt minh chân đồng sầu việt hay nơi hàng cao non lục luôn nó miên yuan thiều kỳ cho nà chỉ nè cho chui xe đi mới bảo ổn và đạp khi nhôm vô là mình men vô là tám thế nó công cho lầm cho nuôi người ta vô là vậy được trong trọng phải chẹt chui sai thầm luôn nè tao nó na kê kê nhạc nhạc xong kìm đi sao phía sao mà đọc thiệt nè xong nua sụt thả đáp ná xong nua sụt thả bê đại lục luôn nó vô xong kìm bà chăng yuôn Việt công Việt mình chân nâng sổ Việt bà chăng to tôi chỉ mùi nâng xong quan là mất chân sổ Việt yuôn Việt công Việt mình hai nơi chọc kìa lục luôn nó đi miên yuôn tiêu kỳ hai tư bản American đó chạy American bắt sờ bu cút rồi chạy bạn hai chỉ mua nướng Seattle sầm quan là mất robot American tư đó chạy ở hải cho nó nake chỉ đẹp nhẹ sầm kềm ngay đập trong phần mềm xa chất sập hẻm nó nake cứ bỏ ra tiền chứ nè chứ nè sầm phiền cái nó làm lấy mua lại cứ bộ prey maki yun Việt công Việt mình đại miền ca quan tro vì chân nâng sầu Việt rôm chỉ môi nâng bộ yuan tiêu kỳ chỉ yuan khẳng thà bông yuan sợi phỏng bay trăm và bay khai mà phải ngay cứ yuan chân sầu Việt chỉ đại hiệp trăm sọc tiệt mai nói chứ này chân phía luôn đại ban phía luôn tranh vì phu môi để phu môi chấm liếc tranh vì ti công để cho nó bật cứ chỉ cô ca đại yuan chân sầu Việt ruộng chìm muôi đừng mẹ để control đời yuan chân sầu việt chỉ nhẹ điệp trăm tiếng mình men tại yuan tê mình men tại yuan tê hay men chỉ ca sầm lẹ cầm hoa tê công cho làm trong cặp phong đi dây bao ta xa xa bị pru nơi pe đại american bắt sa bu cút rút trâu ông bà cha sầm tạo ơn tâm lục lùn lòi ta hơi nhạc đại nâu cứ yuôn kháng chương yuôn kháng đá bông hai đừng chân sô viết yuôn kháng chương bên yuôn Việt công Việt mình yuôn kháng đá bông cứ yuôn tiêu kì chân sô viết chia nhạc nâu tí ni cứ phụ kê chia nhạc chân nhạc chân ca bằng cao chân phía khuôn này cứ ca đời xa yuôn chân sô viết nâu khốn nông cầm lông bay nằm bay khai bay ngay hay cho bê đầy yuôn trô vào an khả mau rộng đọc mẹ miên yuôn rương đấy chê bay nằm bay khai mà phải thấy yuôn chân sô viết chỉ nhẹ điệp trọng ai lấy yuan tham vào đồng đó yuan đấy yuan yuan chỉ nhẹ bằng cát bay sang bay khai mà phải ngay chỉ mui đường chân sô viết rồi bóp bay sang bằng bay khai mà phải ngay đây sầm lấp rung kia rồi lấy phun sạc máy của cơ cam và trang núi xiết của cơ cam tổng kiếm ai lấy nấy yuan tránh một thang luôn mau đồng đó yuan yuan lại nâng thế yuan chỉ nhẹ điệp trọng ai lấy yuan chỉ nhẹ đồng đó mà đó yuan nữa đi hao chia là bay triệu bay cỏ đại phụ kể thứ đôi ai lâu chẳng kể tha kể mau ạ phải hoạt diệt không mày kể mình ban tham màu rớp ô đây sai chẳng ca pua không mày chích thun không mày chích rai không mày bùm sạch không mày cặp rây chạm sạch rây không mày mau bằng plan mau nhung nhung bằng cao nâu ạ pa cung rư cỏ phư bạc để hoạt pua rư cỏ phư rọt bà hà thì kể mình đang đi dây thập phụ kể một phư thì bọn ta nâng phương ở khám ai chơi cái này chơi và cháu cái này tha bộ bạc để bọt bó chạy chia mình khác chẳng bằng khi ông xa thì dây biện đi chồng đang thang đẹp mơ bằng cháu tê phi rồi và môi rụp thế tại khi ông trời đang dây về vô rương đi cứ vì chuyện đuông cái ông này chỉ vật vui ẩm bôn đi nó xa rồi còn sao là xay phụ dương hỏi à xay khám ai bạc cho bọn hỏi bà ca na chân luôn phía xa lưu sô tạp biện bạc để bọt bó lưu sô tại rốt tạp rõ ha lưu sô tại miên ca bảo báo chẳng bà ca nan đã trôi được nông cờ lư rồi bao kế luôn cứ tranh bao kế hải cờ lư ai chưa nuôi mà dạ cùng cặp một nâng một cô lời sao cùng cặp một nâng một cô
không một tí ho thì không mình tự tha ơi bong không biết sna LDP thì cả bộ một đông nó bong bong không biết sna rồi sân bờ miên kê trong cháu tha phụ bạn để vọt qua mình cứ cho ban phim mình khoan lên trong cả cháu không ai phát ra cái đọc nhẹ có cái ai tha bạn để vọt bạn này cũng tha lại để chụp chung khi nơi ai xiêm riệp mà nu rạp quan mơ nhẹ luôn ta đọc nhẹ ta phải ăn nhẹ có cái tha phụ bạn để vọt qua bạn này ta phi nhẹ có hao ta công bạn để vọt qua bạn này mà nè anh cái đó bạn đã chơi mà nu lộ bay chơi mà nu xa thiên hạ để thử kê con pro chan mà nè anh đó có cái chào tháp cuộc bạn để vọt qua bạn này không bị chạy lăng vịnh bà ca na chân hôn với xa cặp mục nâng một cô cặp mục nâng nâng đi ca bạn này dù bài mình đã bạn anh chăm nâng hai cư chưa không buôn này ca bằng ca bạn này vọt qua tụi bay nhạc mình chân cái đó kê nâng chào thay kê nâng xâm lạp kê cháu thay xâm lạp chạp đạ cục kê cháu xâm lạp chạp đạ cục bia chỉ khắp buôn này kê pra tu xuất hà sập đọc cao sập ấy lâu ni bia cầm bông cạt lao nơi sổ khám ế dương khuôn anh kì bôn phì khề mà ngay coi đã chê một trầy à ca đã dương chê một trầy xa đây bần tô một trầy cháu đọc can một trầy ni cứ chê ô bài con kì thua ở nhạc tơ chật hay mên nhạc phơ nâng đôi miên là nào mà bằng khám thế ở đây nhạc phơ vô nhạc khăn nâng một trầy tại cứ chỉ khắp buôn tê kì thua ở dương ô dương ở tơ hồ cả là nặng ọt miên sơ, ọt miên sơ ma thị, ọt miên bà nhà. Đi hai cư chỉ khắp buôn. Đại vừa ở dương châu không một nô cung bị chia bạn để vọt. Thay bộ kê nạn dây năng anh, chỉ nhạc. Bộ kê nạn dây năng anh thì đã điệp trăm bạn để vọt vọt. Kê châu chất bạch trang thắng, anh bạch trang bộ bạn để vọt. Còn đây mến này, bộ quạt năng anh thì đã điệp trăm. Chia tu tư mà đỏ thì. Bộ quạt năng anh thì đã điệp trăm. Chỉ điệp trăm tốt hai hai thầy thầy. Đó bê khơi miên bom ôn khám ai chô mà tới kê đạc khám ai nè chua mục. Bộ kê nè chua khỏi kê chỉ nạc đó hệ ranh mà thụ. Xe là kê hệ ranh thụ. Kê nạc đó còn quạp kê nạc đó dù thia. Kê nạc đó cơ sở sao bài giảng. Ao chả miên khám ai nạc khá hán chênh màu chô mục hàng mục rồi. Đó bê nạc nó sẽ kê thoát khơi nạc khám ai sài pinh bởi tì. Tại bộ kê đi. Qua nạc nạc hàng mục nâng thở ban kê chạp đạc cục ó thở ban kê sầm lạp cháu lọ. Cứ bộ kê chỉ nạc lá ước máu cắn rương nặng. Hay khám ai nạc đăng sọc. Tha tam phút bộ kê điệp chọc. Rồi có bà thân bực mai sao bằng ổ tì. Bộ kê làm áo kê ta à co nè năng thiệt. Ủa nè năng đang rương chả. Chất phém chất vua nó cho nô mê giả. Nhạc này châu bây mạc kì đã chết nè sai hai chiếc bật bật gót á. Còn là chú nè luôn nó vượt. Nhạc sai hai chiếc bật bật gót đã chết cho nà bây mạc kì khám ai á. Cứ kê à co cho môn kì. Bộ thòm bà thơ tổng kìm chỉ môi kìa bật chăng chỉ môi luôn nó. Môi môi. Đăng đã. Tha nà nà kê cứ khám ai nè dùm nà kê dùa nè dùm chân nè dùm Amerikan. Bà đang nè dùm nà kê cứ xìm nè dùm. Đăng cho ba chai. Quan đại đọc một phần mới ra bàn khóa học cư al có tí mùi al có không lục luôn nó đại nơi xe xa lại chỉ nợ xài hạ chị. Kê đăng thả miên công lục luôn nó là cứ xông tay mà đua tục ở đua quan bàn uột kê tha bộ kê cứ sâu trọng bàn thấy sao rồi bọc bây giam bấy khai phải ai chị rồi bọc sâu trọng cứ đã xa nạ năng ở đua bàn tay nạ xung mắc trọng người chị cứ al có cháu muốn kê ắt tục thì tôi bàn cháu tao sắm lạp cho tao chui từ đâu nó cam phải sắm tại bộ cho na prima kia đây chỉ khăm ai này dùng đây chỉ khăm ai sai hạ chiết có khi đang đại tháp bộ nâng cứ chỉ khăm ai sai hạ chiết nào vơi tại tục vía vía đồng đồng khán dương có thở a có cháu này đôi chân này bộ bạn này hoạt này vì sao hao na vía mình tục khăm ai na xong bây giờ mình nhẹ ao chả đâu khơi toàn hao nhẹ chẳng đua nhẹ này đạn này nu nhẹ àng trong mình mến dễ ở trước trong tề sòng khâm thản nhẹ chạy pi cha ra na luôn anh cùng cặp mục nâng bọc cô cùng cặp mục nâng cái nắp bạn này vô bay nâng để cao bò đi hai tay kha trâu chặt bọc bát sơn mà thị bà nhà ở bang cho luôn nói pra cho bác chia cho bác ăn ra chia cho bác bà nhạc mình chăng ở thịa châu không nông một nô cung với chia rư có còn lưu đại kê điệp chấm tục cứ ca thương bạn để bọn cạp luôn đồng lúc đồng lúc này chân phía luôn đồng chân bác đô thì còn anh cảm phải chia cứ ca thanh mau một bí xong kìm đại bò đi điệp chấm bị chân buôn bát thân buôn duôn đại thang luôn này mau đồng đó luôn mình cho bạn bằng hai thôi cứ phụ kê chỉ duôn đại ban đặc ngon rồi bò bay sang bay khai mấy ngày ti bằng phát phụ kê tơ đồng đó tiền hai cùng phải thả duôn mình lo mình gặp đôi chặt dương không ai chẳng mấy nhảy nó khi duôn là không ai lo thằng ngon mến ai đặt không ai lo mến không ai mình lo mình gặp và xong còn mình lo mình gặp một đây mình lo mình gặp nhà prai còn mình nhà prai lo nào gặp đây đôi chân này phụ dương mình rơi vì để chạy thả duôn chia duôn là gặp chân chỉ chân là gặp không để dây vào sa
sắp tới cứ yuan chân American barang xiêm akro tại ở trong thà là o mấy bà phụ kia mà thầm lặng mai đó bà tiên chẳng ô thầm lặng mà nu pin bà tiên hai hai thà là o bằng các chảo run ở vô bãi chúng nu phun ra vô bãi xong kriem xuyên biến xong kriem một cái cam lấy bùi sao cái cam từng kriem một cái cam xong nu chiến hai ao trong này dây là sao tiền màu xuyên biến khmai hai ao trong này dây than này ai màu đậm đỏ khmai thế mấy nhẹ nhon đạt trong dây cho nu nhom tao sao phía đôi chân này tao hạt thà lê khay tổ tua kho trời nó đầm nạ cao đầm nạ cá phụ kê phừa vậy khác bần to rương mà tao mình này dây lạng mình có bán sau phía trong bạch chạy bán bay kia bay ở bạn thầm quan có vô chó bạn thầm quan thì muối thì pi đang thì muốn công khăn bóng nát không này dây mình lại anh thôi vô vô nó trong ngủ của mình ngủ đấy mình luôn ngủ đấy chà luôn ngủ coi à, ngủ bay chẳng cà phê hai bay cao đi là thấy mà phu sau phía xong rồi phu trong cà phê mà cao đây thế chắc không xua bánh thang ngồi điện ô ta lên đi bị ở bầy cào điện chân luôn bây giờ ta Sophia tao đậm nặng cao ở cá hạt thể lấy khay từ tua khô tờ với sang trong cao điệp trăm chuẩn phi luôn chuẩn pháp đồ tì cần lấy khay nâng cao đậm nặng cao ở cá phụ khi thừa ấy dương anh đồng ất ban không dạ bị đọc ra một tí này trong trường anh chuyên cho phi đồng ất nhảy chân đường của ta nè ok nâng nông đậm nặng cao ăn trả cá khi chi đậm nặng cao này cả riệp chòm chuẩn phi luôn chuẩn pháp đồ thì còn lại cam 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 điệp trăm chuẩn phi luôn chuẩn lạc đô thì lấy mà này thang đồng nạc khao ông đã cao chẳng sông sông phía xe nạp vũ cũng ái mình mến khâu đòi chê tà nạ cả đâu con tay cũng ái phá phía nâng khổ phụ đồng nạc khao ông đã cao mà mến chia đồng nạc khao điệp trăm chuẩn phi luôn thì chuẩn cả điệp trăm chuẩn phi luôn đôi chia khách bạch đồng bọn đồng nạc khao ông đã cao đôi chia bỏ trí cam của chia chẳng bỏ trí cam chia thấu mà không nó mến khách bạch đồng bọn cả riêng trăm chân phi khôn đồng chân pháp đô thì cái này cứ chỉ trong này mùi nơi đậm nặng cao ăn đặc cao tại cả riêng trăm chân phi khôn mình bên cứ chỉ đậm nặng cao ăn đặc cao cả riêng trăm đậm nặng cao ăn đặc cao cứ chỉ cả riêng trăm chân phi khôn lại ở thời thì cho phi chập lực lượng bóng toàn hết mất vậy là với thá nơi cứ nóng đậm nặng cao ăn đặc cao miên cả riêng trăm chân phi khôn đồng chân pháp đô thì cái này đẻ tâm chơi bóng ôn chân đuông thì xa chân là nông cà rệp chân chân thiệt luôn chân lạp đô thì cầm lại cầm của chía đây nó không đồng nạ cà lọn trả cà nế cứ chung nơi tại bản trẻ tha miên bay ổ phạt xung quán của bay kia bọc ôn ạ dục bì ổ phạt xung quán có dục chó vì bố chung này đại bộ dương bọ sài nế cứ dương còn tại bản trẻ mùn là hẹp viên mặt ban không viên mặt ban phát trả ổng phí này thì chương nợ nông ca điệp chọn chân việc luôn chân lập đồ thì phần lại cảm bối chía nợ nông đồng nạ ca lòn trả cá cứ tiếng ó cứ nợ tròn ở bạc xung quan thì mùi để ở bạc xung quan thì mùi nít cứ miền cả bằng chuyện nợ tu nế ti nợ cả tập về cách nợ nông ca điệp chọn ưu tì hò cứ ông ca xa hạ bởi chí chiết để miền ôn tạ để miền dù nằm bếch cứ trai phơ ca nghe chỉ mùi năng phía kì khmai SNC. Cát phơ ca nghe chỉ mùi khả nế cư đầm bay riêp chòm rõ tế chìa. Ôi miên sự thê rập hiếp phần này như dấu bài. Ôi miên sự thê rập hiếp phần này sẽ tự kệnh. Ôi miên sự thê rập hiếp phần này và bà thọ. Nhưng chân ổ bạc xâm quan thì mùi cư chỉ ca bánh chuyện. Ôm pi nẹ đây trâu miên tu nè ti cạp tạp ở cách nông ca đặc nguồn nâng riêp chóm đồng nạc ca lòn trả ca đại chôn phía luôn cư nợ nông nặng đại bằng tuộc mộc tiết cư trâu miên ca ạ nụ vọt nơ ở bạc xung quan kì phỉnh của chóng riêp chóm chôn phía luôn chôn lạc đô ti còn lại Campuchia cư trâu miên ca ạ nụ vọt ở bạc
sầm phong tì pì bà khmien cả nó vọt nơ ổ bạ sầm phong tì pì nâng thế cứ màn ai riêp chom chôn thiệt luôn chôn lạc đô thì cần lãnh Campuchia ba nụ tê ổ bạ sầm phong tì pì chẳng ổ cư miên đọc pì miệt tráng nơi tùm phò mời rồi cao sập rắm rồ hốt đo tùm phò pì rồi pì. Nếu cứ chế tùm phố này cách rộng riêng xoắn tế phiếp tì krong phá vi này phí sạc không ngại cứ ổ bạc xung phôn tì phí tùm phố mùi rồi cao sập rám rõ hốt đo tùm phố phí rồi phí đi dây ổng phí cả riêng chôm nè cả đọ con gom lăng vô thiê rồi bỏ phía kì khám ai rồi sai con gom lăng rồi bỏ phía kì khám ai cực rõ phết chẳng ổ có chia ca rồi sai nơ buôn này cá riêng chăm khu buôn này cả đặc nôm tam bài công mình đi và lại cam nâng sạ cả để phun đại buộc bọc bông ôn an ở bạ sầm phun ti pi tiếng strong đi mình trơn tay rụm sai nơi con cầm lắng cột bờ phe tiếng ó rụm bọ phe kỳ mái một tiền con tay cứ ca rụm sai nơi cầm ong ca chặt tảng ca rụm sai nơi cho là na tôi non bờ tê nâng cao bờ tê ca rụm sai nơi vi sai sầm khăn sầm khăn cứ vi sai từng ở nâng trở tại bọc cô tập đoàn ổn tạ nâng nông ca điệp chôm nâng nông ca cực cực vi sai hệ rành vật thô vi pru ba hệ rành vật thô nơi tệ miên nụ cứ phía kỳ khó mãi nơi tệ ai tự tui dốt nơi hệ rành vật thô vi bò ra tệ vi sai này dô thịa vi sai này khốt nà ca nha nha đôi chứ nế ở bạc xâm phôn tì bì nế bia cư chìa ca bánh chìa ổng bì khổ buôn này ca hôm sai ca đặc nôn tạm bài bùm đi tài ca xạ cả đẹp phùm rộ bọp bẹp ả yong nâng ất thịt phôl nâng chùm lúa phùn ở xa nhiều bài phần kriêm truyền tiên nâng ủ cật tạ cam khổ bọp hết nâng nông nụ phong đai có miên ở bạc xâm phôn tì bì nâng nơ trọng mẹ tra tì phạm bì chỉ cả bằng chìa ông bì cả trâu tài rộng sái nơ con cầm lăng dấu chìa cả trụt bì nật tam đàn bằng chìa chìa lê lê ạ sò rộ bò con cầm lăng dấu chìa bò rộ tế cực rộp hết chẳng ọ hơi thì nia tha nên cả đọ chanh đòi bàn trụt bì nật bằng chìa tam đàn chìa lê lê ạ sò hơi mần trâu miên cả vân trò lọc bọc vinh chia thông mày nóng cá bắt đầu chùm nuôi hay công lịch phía kì không ai có chia phía kì đề bán xoan này ra ta nâng bằng tự xoay rô chùm nuôi cho kia xong thì để cho kia tìm được xa này vô bài xe thở kênh nia nè đối chứ nếc ca ạ nó vọt nơ ổ bạc xâm phôn tì phì tiếng sông nế về cư chia mô lật thàn cử này ca thư ở khu mái cư miên ai kể riêng cho phiếp lên miên bòn tế nà mùi thì nè mọc ra này vô bài khám ai, mọc bằng cách chung lưu phụng sát này vô bài, mọc vừa ai cả đặc nông khám ai tạm bài cùng đi bài ca sạc cả đệ phụng thiệt hợi. Ở bạc xung quanh thì bì này cứ bằng cách nó xoắn tiệt sọc, bằng cách nó xoắn tiệt phiệt. Bước khám ai chọc tiền xong kriêm này vô thía, xong kriêm này vô bài cắt đáy ẩn thịt vô rồi bỏ bỏ tế. Bệnh chấp cả đặc nôm cùng đi tại cả xã cả địa khủng chân như này tháng không ai cứ miên xoắn thì sốc không ai cứ miên xoắn thì phiếp miên sự thê thì phiếp này nơi vô bài đối chứ này tớ bài cho việc chấm chân phía khuôn chân lạc đô thì cần lãnh cầm bởi chìa hai xô mình trẻ nâng nông ở bạc xung quân thì bì ní cứ miên kia răn chồng nói cháy vì cứ chìa khổ buôn dịch dựng xác này ca bệnh chấp tàng sẵn kriêm vô thiê nâng xong kriêm này yêu bái đại tùm rõm tại bóng cát bàn ở bạc xong phôn tì bì ní cư mật nghe tể bố cần lạc mau ngôn cư bàn bánh chế ẩm bì mù là hẹt ấy đại nôm ở miền chân thì luôn chân khắp đô tì cần lại Campuchia mình nghe nạc nông ca cắt bạch ẩn thịp bôl rồi bỏ bòn tế cổ bỏ phê tể mình nghe đại ai ở miền ca rộng sai nâng cao bánh chọc cao đọc nông tạm bài phụng đi tài ca xã cả đi phụng chập tiếng mê lòng tiếng ơ tiếng côn cho có viên mặt ai cao miên to từ tiệt đại nhưng ổ bạc xung quân tì bì nè
cứ chỉ nhớ chim được mấy cả chú chập như nia tùm rôn tay cả bản. Nhưng cả anh vọt nơi ở bạc xâm phân tí bí, việc cứ chỉ mù là thàn cử, nay cả bóng cả xoắn tế sốc, xoắn tế phiếp, sự thế đập phiếp này dô bái, nâng ai cả việc chết khả mại. Bần tôi mục tiết cứ ở bạc xâm phân tí buồn, đây chỉ ở bạc xâm phân, đi dê ổng phí, cả đẹp chọn chôn phía luôn chôn lạc đồ tì gần lãnh Campuchia chìa khổ buôn đại ban bình chìa bì ca đẹp chọn bóng ôn chôn luôn bị xa ai an ông bạc xâm phôn tì buôn đại miên tại bây chôn nội thông thông tế tại chìa khổ buôn này ca đẹp chọn chôn phía luôn cơ phía tì muối này dìa bì cô bấm nòn ca đẹp chọn chôn phía luôn trở một vinh đôi sử vật tập hiệp ca đẹp chọn chôn phía luôn trở phương lạng đôi smart chất cả riêng chọn chọn phía luôn từ phía sau tam đồng nai cá nâng nhị tệ vị thị cả riêng chọn chọn phía luôn cứ từ tại phía tam cách prom priêng san để phía thị trong paris miền ở bắc sầm quan thị bốn đi khnông chấm nói thị pì phía thị pì cứ chia bản đa cứ chia lẽ khnạ đại trời điệp chấm chân việc luôn chân pháp đồ tì cần lành cảm bởi dưới kế bàn bánh chạy lẹ khăn đôi chữ sạch bạc miên lẹ khăn đôi chữ xê nạc nông phía tì bì tế có màn ai điệp chấm chân việc luôn chân pháp đồ tì cần lành bàn bọc bình đại nạc nông nốt kế bánh chạy ẩm bì sẽ thê được phiếp này dù bài sẽ thê được phiếp này sẽ thật cách và phật thoa kế trâu bánh chạy ẩm bì lẹ khăn nạ vì nị chai đại vi chữ phân này ở bạc xâm phân tì bì bóng ôn chân đôi giá complex cứ việc chụp phôi này cả anh vợ ông bà sầm quan tì pí từ ai đẹp chạm chân phiệt luôn chân lạc đồ tì cần lành cam phổ chia mọc bình đòi sự vật tập hiệp đòi miên ca của rộp cực thị mọc mân úc mọc bằng cà chia cá nghĩa mọc bằng cà bọc bò tiền bay cả ốp rôm chung nưa sát na có đôi chia cá chụp liệp bò bảo mát nâng chế khỉa chia bì xe complex ha nợ bê đè phía kì khmai tên tên kia hai chị ạ đất chôn phía luôn rồi bỏ phía kì khmai khó nên chân mọc quên bỏ cọp kia miên ca liệp bò bỏ mát chê kìa chân nước nông cách rôn phía xăm tập hiệp tì kron bà rí cư kê trơ tài bánh chìa ẩm bì ca cổ rốp sật thị mà nụ tớp ai chì liệp chôn chôn phía luôn tù bây chì miên bỏ vọt sật nước nông kron phía kì nà có đói tài ơi tài vơl mọc cảm của chìa cư miên ca cổ rốp sật thị mà nụ miên phía mạc nìa nơi trong phố mộc cho bạp. Chương cao nợ nông ở bạc xâm phôn tị buồn bọn sâu phì giãn cư nợ nông phía tị bây đà nị dê ẩm bí sật tháp bắn đà trời cho ruộng điệp chóm chân phía luôn chân lạc đồ tì cần lấy cầm bố chia tăng sật tháp bắn tốt nâng sật tháp bắn đẹp rõ giòn. Nông nô cư chạy ca cho ruộng điệp chóm hơi cứ trở đo đo chôn phía luôn nơi sật chia mù là thảm tiền chúng pro tiền ca sạc nâu tiền ca hộp cho tiền à ha xung liệu bóng bẹ ca phương đầm nơi ca đất chôn phía luôn bọc bênh đôi sổ vật tập hiếp hay mình bên đất dược tới chạy châu rưu có đất tư nực nông bây đôi sổ rộm đầy con tại phương chỉ hẹt hẹt ở bàn khơi thả bật chỉ bàn riêng chóm chôn phía luôn tề chân an phong bóng ôn chôn luôn phía xá nơi trong chấm nốt phía tỷ bảy chân sợ rốt tử nơi nông đồng nạ ca lo ăn trả cá vì chia chấm ca riêng chóm chôn phía luôn cứ chia chấm này mùi này đồng nạ ca lo ăn trả cá đại miên nơi nông ổ bạc xâm phôn tỷ bốn bây chấm nốt thông thông xông án nơi thông phô bì rồi buôn, tùm bò bì rồi pram nâng tùm bò bì rồi pram mùi. Đối chế này cứ chia trong này này ta riêng chọn chân phía luôn chân phạc đô tì còn lại Campuchia để sạch nạc nông đầm nạ ca lọn trả cả. Chia trong này bần to tiết thà vật sân bà đầm nạ ca lọn trả cả mạnh ai riêng chọn chọc tế cứ cả riêng chọn chân phía luôn cứ nơ trơ riêng chọn bần tỏ để mà sau mấy ban bệnh trẻ khá là nó ná chỉ là riêng trong bản tỏ bản tay đầm bay chơi ở trên nâng sông nua thả riêng trong chân thịt luôn ở trong đầm nạ cả lõn tạ cả bẹp ná ở lớp chim sông bằng hai tay bập bần nâng sân trọ bẹp bọn cho môi nâng đầm nạ cả lõn tạ cả nâng ban riêng trong chân thịt luôn chân lạc đồ tì còn lành Campuchia chân thịt sắc
chôn chơi sắc áo bài khá chôn luôn phía xa có mong đấy tại không biết dùm nua tới mũi thì trong màu bon cầm liền lì ban bon cầm liền đi chung nơi tại ọt toàn mình đang thay tao bon cầm liền lì chọn ở bộ trong chơi chlong chỉ mũi bon được gọi đấy nè tại ngày ní cứ chưa ca phải chạy thì lưu trong cầu cho bon chơi chất xu rương toạc luồn chẳng tao chậm lại đi bờ bon rồi bán bon vô để chui chiết cao đài được tỷ chui chơi bảo bon cầm liêng đi ai chơi bán cứ trong nâng comment lượt lại trong an tiệt tại bảo bon cầm ly liêng mình chơi bán thế trong vô tha bon con để mau để bay bằng hai ảo rom là bảo bon thì chẳng vì ở trăm bạch để trong trừ an mua bon cầm liêng lý nâng comment là bảo bon thì bon cầm liêng đi lục môn bon xua rương lục hôn sen à lời bong xua rương bọc cột cặp mục ta sầm nua bong này bọc trong chai ta bong vô trong lai thơ ấy đại bong xua tham ấy hay đã vay ban chỉ đẹp cặp mục muôi trong luôn mình prom từ tua vô và bật xả bật ta ở trong chai ta đương bọc cột nắng ta ban phải chơi ấy ở tiêu hoa thác trong mình vô hết mà rồi hết để thua ấy chôn cặp mục cứ mình prom từ tua vô cặp bật à lời bọn ta bị trong bọn vô làm pi tha bọc cột chẳng ở đẹp cặp mục nu mình phom từ cho tôi rồi cặp ta trong lái thằng bong vô tới nè chui chiết a ca pia tập đây ban phẩm an mệt phẩm an trong am a ca pia thập tay ai cứ riết san ở sóc san ở phía chiết ban phẩm an bong vô tha ca sai được bao phục nhôm đại chạy krum lệ ông pi ca sát sai chuyên vô ông pi cái phom biên pari ni vợ ăn nát tới về cua ở phơm rồi am khăng nát tới mình cua ở trong chơi chơi tề bên tích ការសិក្សាជ្រាវជ្រលអំពីជនភៀសខ្លួនជនប្រាប់រោទីកណ្ដាលអំពីកត្តាប្រកាសរបស់ហត្ថលេខីដែលគេធ្វើទូទាំងដំណាក់កាលអន្តរកាលក្រោយអន្តរកាលវាជារឿងមួយគួរឲ្យកំសាកគួរឲ្យខ្ពើមរអើមណាស់មែនទេបងកំលៀងលីជួយឆ្លើយតិចបងថ្ងៃមុនសួររឿងលោកហ៊ុនសែនឥឡូវបងសួរថាបុគ្គលផ្កាប់មុខមួយចំនួនហេតុអ្វីមិនទទួលយកការពិតតើបើខ្ញុំឆ្លើយហេតុផល100តើបងយកហេតុផលដែលខ្ញុំឆ្លើយនោះយកទៅធ្វើអីយកទៅធ្វើអីជួយជាតិកើតអត់ឧទាហរណ៍ពួកគេផ្កាប់មុខនឹងព្រោះតែពួកគេមិនយល់ឥឡូវយកអានឹងយកធ្វើអីពួកគេផ្កាប់មុខនឹងព្រោះគេបានលៀបសក្ការៈឥឡូវយកអានលៀបសក្ការៈទៅធ្វើស្អីពួកគេផ្កាប់មុខនឹងមិនព្រមយកប្រវត្តិសាស្ត្រពិតនឹងពីព្រោះវាអាចបំផ្លាញប្រយោជន៍របស់ពួកគេដែលពួកគេកំពុងតែលៀបច្របាក់ខ្មែរឥឡូវយកទៅធ្វើស្អីបងកំលៀងលីជន់រួមភាសាខ្ញុំសុំមើលចម្លើយសិនបើថាអត់ហើយបាននេះថាខ្ញុំពីថ្ងៃនេះទៅមិនចាំបាច់អានទេខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំមិនមែនចាត់ទុកអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែយករឿងបុគ្គលជាសត្រូវខ្ញុំទេអត់សោះគ្រាន់តែខ្ញុំមិនចង់ឲ្យអស់ទឹកមាត់របស់ខ្ញុំនិយាយខ្ញុំក៏មិនចង់ឲ្យភ្នែករបស់ខ្ញុំនេះមើលខមមិនដែលមិនគួរអានណាណាអញ្ចឹងបងកំលៀងលីមិនចេះឆ្លើយទេអញ្ចឹងពីថ្ងៃនេះទៅបងកំលៀងលីបងសរសេរចោះខ្ញុំមិនចាំបាច់អានគំនិតរបស់បងក៏បានខ្ញុំស្មានតែបងចូលមកការផ្សាយរបស់ពួកយើងដើម្បីជជែកគ្នាអំពីដំណោះស្រាយអំពីរបៀបជួយជាតិមាតុភូមិខ្ញុំស្មានខុសខ្ញុំក៏ចេះស្មានខុសដែរបងប្អូនអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំបារម្ភខ្ញុំតែងតែហៅឈ្មោះបងប្អូនពីព្រោះយល់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺស្រឡាញ់ជាតិចង់ទៅជែកអំពីប្រយោជន៍ជាតិចង់ទៅជែកអំពីទឹកដីអធិបតេយ្យប្រជាពលរដ្ឋសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយសង្គមបព្វធម៌ដំណោះស្រាយជាតិអញ្ចឹងហើយទើបជាហៅឈ្មោះអញ្ចឹងហើយទើបអានខមមិនណាគ្មានសំណួរអីរឿងជនភៀសខ្លួននេះចាប់តែចោះសុភាពបញ្ចប់ចោះបងប្អូនជំនួនប្រសាណាដែលអាចចូលរួមជិះកង់បានគឺកម្មវិធីជិះកង់នៅថ្ងៃ16តុលា2022នេះនៅថ្ងៃអាទិត្យនៅខេត្តសៀមរាបអាចចុះឈ្មោះបានផ្ញើសារនៅក្នុងភីសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសក៏បានឬក៏ផ្ញើសារផ្ទាល់ទៅបងចិនសធានីក៏បានដែរឬក៏តំណែងតាមលេខទូរស័ព្ទ097លេខ8 23 1901 098 085
ហើយនឹងឯកសារផ្សេងៗអាចផ្ញើសារមកដូចនេះអាចទេតាមទូរស័ព្ទនិងដូចនេះសញ្ញោពីដងមកគឺពុកខ្ញុំដឹងហើយទំនាក់ទំនងទៅវិញឬក៏អាចទំនាក់ទំនងផ្ទាល់ទៅវិចិត្រនគរា 017 05 07 09 កັບផ្សាយកុំលាសូមជម្រាបលា